Menjelang subuh hari kasihan kuku ayam nema ibu-ibu oi kuku ayam neda ibu-ibu iyo cilaku neda jalan basimpang awak sair yang neda dijaraikannya awak sairi yang neda dipisahkannya oi nanako ada yang masuk adilah ada kuliah kami banyak menumpang mandi nanako amandi oi ama timbo watimbo ko ada undang-undang jua kami kamari gampang kok lain maka tujuh di siko gerau neda kita sedai kuku ajo jangko neda de Allah datang kuku ajo jangko neda de Allah datang kok kunci nanakan duang alamat hari indah kabuliari kosiang indah kabuliane dari kosiang onde de urang de mala bilangan gurau di sikonde ma oi barantinyo oi gurau awa di siko oi barantinyo lapela kami rang siko babalia pulang oi ko salama dari kami basamu oi nanako salama dari kami basamu oi jalu nemak di dalam parama samuang lalake kanan neda weti yung harimbo lalay weti yung harimbo kalau itu nemak baanan ranca baanan ranca rau di sikoda oi salah sayo ma oi salah sayo oi batu merane ma ambi apanembo ma ambi kapanembo panembo simbu di tepian mandi tepian mandi kalau baik rumah baanane lo panitia baanane lo gurau di siko sana oi barantinyo ola pena nara arima oi simpang candong tam oi simpang canduang anda manjalang de makoto ilalang koto ilalang
apa segananya anima simpan alasan simpanlah selalu Samo panjang ko isu samo pulang ande ma marilah samo pulang. Ayalah mama dari sana lama peta-peta lidawati. Dek jauh harantau kari jalang eten kerana haluak nantuo. Mama katinggal kami kepulang berrela mengkoeloknyo. Saluang ko ado salah patia mak organ ko ado salah kincah kami berdendang ko kurang pandai tak singguang mama dek pantun tagi sia tuan dek kacika dapet digurau abi digurau jangan dibawa masuk hati ili lia kapasiran tia kapasensi nak kajau barila-rila panitia baragia paragian mama untuk balanjo ambo sudai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.